Xikwembu xa hina. Tlangela, tlangela, tlangela u Xikwembu xa hina. Tshembele ka wena, hi tshembele ka wena, hi tshembele ka wena u Xikwembu xa hina. Lawula wena, lawula wena, lawula wena u Xikwembu xa hina. na yena tilweni. Inkomo ndzi rhandza ku mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu loyi a nga yima haleni i Tsakani. Ni yimele ku vulavula swin'wana hi mhani. Mhani a ku ri munhu loyi a hi rhandza swinene. Loko hi ku etlela hi kurhula mhani wa nkoka hi va hi kha hi swi vula swi kha swi suka etimbilwini ta hina, hi kha hi swi tiva ku mhani a ku ri mhani loyi a hi rhandza. Mhani loko hina hi ya xikolweni a va meka sure ku loko hi famba hi famba hi basini. Loko ni tsundzuka siku rin'wani ni tini kwala loko ni pfuka nampundzu no rivala ku va xeweta, se hi hundza na phacisini, se va ku ka mina va ku he swi vula ku na maseve kwele i tshamaka kona i endla sweswi. Ni ku swihi? Va ku leswo ka i nga xeweti. Ni ku a ka mhani ni yo rivala, ni ku ni ta mi xeweta. Va ku hayi a hi mahanyelo ma kahle n'wananga. Hi dyondze swo tala ka vona mhani, a ku ri munhu wa rirhandzu. Tibuku ta hina loko hi ya xikolweni a va hi khavharela tibuku ti famba ti sasekini. Loko xin'wanani xa mina xi va vula a xi ku kokwani baby baby, loko xo ze xi ku kokwani baby baby a xi hetini. Mhani a ku ri munhu un'wana wa rirhandzu, hileswi a ni swi tivi ku ni nga swi vurisa ku yini rirhandzu leri a va ri na rona. A va hi rhandza hinkwenu, a va nga hi hlawuli hambi u kulu hambi u lontsongo, hinkwenu a va hi rhandza ku ringana. Mhani a hi tivi hina favorite ya mhani. Ni tsundzuka loko ni birthday ya minkarhi hinkwayo hambi ni nga ha ri kona kwala a ni ta twa ku ni fowuneriwa happy birthday n'wananga, ni ku ni khensile, va ku hayi khekhe ri le ku teni. Ni hlamala ni ku je pfuka ni nga tswatsi ka mhani mi za mi ti karhata, va ku hayi n'wananga wa ha ri n'wana ka mina. Se a ni swi tivi ku ni nga swi vurisa ku yini leswi mhani a va hi rhandzisa xiswona. Leswi ya Phamelo a nga swi vulavula a vula swona, a ku loko va khongela mhani a va hi khongelela hinkwenu. Na mina loko no va ni ri kwala ni mbhoni ya swona, a ni va twa mhani va sungula kwele ka Sis Julia va ya va hetelela ka yena Phamelo. Mara ni ti vutisa ni ku che mhani va ha khongelela na sesi, musi sesi hina hi ti byela ku va kulini ene sesi va khongela ngopfu, mara why va va khongelela? Mara a ku ri rirhandzu leri a va ri na rona aka hina, hambi ku ri vatukulu va vona a va va rhandza ngopfu. Loko vo hi nyika xo hi nyika, ku ri vatukulu va va nyika xo va nyika, a va va nyika hinkwavo, a va nga hi hlawuli. Ni tsundzuka sweswi ni thonisa mihloti ni ku ya mhani va pfukini, mhanitsongo va hi hleketa, va hleketa vana va mina, ni ku yo mhani va pfukini namuntlha, mhanitsongo va endla leswiya a swi endliwa hi mhani. Hi leswi a ni swi tivi ku ni nga vula yini hi mhani, the way leswi a va hi rhandzisa xiswona, va hi komba rirhandzu. Mhani va hi dyondzisa ku kereke hi yona yi hi rhangelaku, hi yona kereke hi fanelaka ku tiva Xikwembu hi kha hi dyondzisiwa hi vona. A ni nge vulavuli ngopfu, ni ta siyela boti va vulavula swintsongo, na mina ni chava ku leswiya va nga ta ka va nga ha ni veki ka program va ku hayi i vulavula ngopfu. Inkomu. Inkomu. Ku sungula ku rhandza ku xeweta na ku khensa nkarhi lowu ni nga nyikiwa wona na mina ku ni kumeka na mina ni xayina nyana kwala kutsongo nyana. Ka ku va namuntlha hi kha hi kumeka hi kha hi vulavula hi mhani, a va ku ri swilo swo tala ngopfu, swi vula swo tala ngopfu ngopfu ka mina. Leswi ni nga ta swi vula laha namuntlha na vamakwenu a va nga swi tivi. Ka ku famba ka mhani Namuntlha mina loko ni ta va ni yime laha ni va ni kha ni tlangela siku leri mina ni nga kumeka ni vitaniwa hi rona ku va namuntlha ni kumeka ni ta ni ta xanisa muti wa ka Mathavela hikuva ni vekele nyeleti leyi ni nga na yona. Mhani siku leri va nga famba hi rona i siku leri mina ni nga khuvuriwa hi rona ku nga ti 23 ta September, siku leri mhani va nga famba hi rona. Se lero swi vula swo tala, hi ta va hi kha hi va tsundzuka hi swilo swa ku hambanahambana. Ene mhani a ku ri munhu loyi a va vitaniwa na vona kwala ka kereke yaleyi va ku mhani tana mi ta pfuna vana va Xikwembu. Va ku hayi ni ta va pfuna ni ri kwala ka leyi kereke ni nga ka yona. Mara namuntlha Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona, xi kota ku va xi va xi ya xi ya endla ku mina ni teka ximhandzani lexiya mhani a va fanele va xi tekile. So lero hi nga vula swo tala ngopfu hi mhani, ene mhani leswi ndzi ni tsakisaka hi xona va suke va byale swilo swo tala ngopfu, ku nga ri ka hina vana ntsena, aka munhu un'wana na un'wana, hambi i muakatiko kumbe i munhu loyi a taku hi le matikweni ya ku hambanahambana. Se swi le ka hina sweswi ku ximhandzani lexiya mhani a va xi khomile, ha swi kota ku xi teka hi xi yisa mahlweni. Ene na le ka hina vamakwenu swi le ka hina ku hi yisa ku yini mahlweni, ku hi ta va hi langutiseriwe ku rirhandzu leri mhani a va na rona ha ha ri na rona na hina, na hi dyondzi yini ka mhani. Hi ku mhani a swi ya hi munhu ku ya lava ku va vitanisa ku yini. Loko a swi lava a nga vula ku ri a ku ri mudyondzisi kumbe a vula ku ri a ku ri angel, se swi ya hi munhu ku yena a swi lavisa ku yini, ku a nga va vitanisa ku yini hi leswi mintirho ya vona a yi ri swona. So na le ka mina mhani leswi a hi ri swona a ko va mhani hi ku nawu wu vula sweswo ku i mhani ka mina, mara ka mina se a hi ri vanghana hi ku a hi kota ku na ku hleva mina na mhani leswi na vamakwenu a va nga swi tivi. Ni tsundzuka swo tala a ni tshama ni nga ni vutisa ni ku mhani se mani mani ma n'wi lava ku a va n'wingi wa n'wina na? Se mhani a va swi kota ku hayi swi ya hi wena n'wananga, a va nga ri na nghohe, a va tikomba ku a ku ri munhu loyi a ri na rirhandzu ene a va kota ku aka aka vanhu. Se swi le ka hina sweswi ku va hi kombisa na hina ku hi dyondze yini aka mutswari wa hina, ku fana na loko va kota ku a va kota ku byala vun'we aka hina tanihi vamakwenu ni le ka vanhu van'wana na van'wanyana. Ni tsundzuka na vanhu vo tala kwala xitandini a va swi kota ku loko va ri na swiphiqo swo karhi va ta va ta kombela mhani ku ri mhani ni kombela mi ya ni pfumelelela leyi a ndyangwini wa mina ku na leswo karhi na leswo karhi. Mhani hi ku a va ri munhu loyi a va ri na rirhandzu ene a va ri na Xikwembu, a va swi kota ku va va kota ku va va ya tirha ntirho walowo Xikwembu na xona xi va pfunaka ku va kota ku va va swi endla. So na kwalaya sesi loko va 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 nga swi tivi ku favorite i mani, se namuntlha mina ni ta swi vula favorite mina ni vona a ku ri mina. Hi ku loko ni foneriwa a wu ta twa ku n'wananga, kumbe loko ku fona mina ku n'wananga, ni swi twa ku ya n'wananga liya leswi yi bisiwaka swona yi tlula na lavan'wanyana, kumbexana hi ku mina no va jaha. Se ni swi vona ku hayi lani na mutswari. Se lexi ni tsakisaka i ku ri na vona vamhani va hina lava hi nga sala na vona va tikomba ku va ha khome ximhandzani xa sesi wa vona. Hi titwa na hina ha ha ri na kahle hi ku ha ha ri na vamhani lava na vona va nga na rirhandzu leri sesi wa vona va nga na rona. Ingaku swilo swa kona swi suka ngatini swi ya ngatini. Se hayi hi twa hi swi khensa sweswo, mintirho ya vona na yona hi langutisini Xikwembu xi va pfunisile ya mahlweni. Na ku khensa namuntlha loko na mina ni kumeka ni hume ya mina ndlela, hikuva I makungu ya Xikwembu ku ni ta ni ta kota ku ni sala ni xanisa ndyangu lowu wa ka Mathavele tanihi ku hinkwenu mi nge vi madokodela mi nge vi ma vadyondzisi se Xikwembu xi endle ku rhandza ka xona xi endla ku hi va hi ta hi ta tiyisana hi khoma ndlela yin'we hi ku hi yona na yo ya ka Xikwembu inkosi. Ahe, u lulamile Jehovha lo. Ahe.